Báiyain, e manúiccúar nam óilde ki Recep Tayyip Erdogan. E manúic ibáre Ruáingga maincé híru bóliyoré tháre. 10.000 ton yine. The second stage is 10,000 tons. Aid such as food, medicine and clothes will be distributed. E manúic ibáre Ruáingga maincé híru hoiyóre accept goré. Kiyólla hoilé ze sular mazé 2017t Ruáingga duk far, e sular mazé beggínor age ze uggúa maincé abas diyé, abas íba óilde diyé dé hone, Turkicor ze uggúa president asé, ehón foijjonto Erdogan íbaye. Étolla bóliyoré becbák Ruáingga maincé ibáre híru hoiyóre mane. Aziya añára sai e bídiyo ibár mazé Erdogane Ruáingga maincólla bóliyoré ki ki goijjé dé yían. Nombor 1. 1 Septembor 2017 din ibár mazé Erdogane zeduggún musúlman dec ókkol asé, éduggún musúlman dec íinoré hoódde tuáñra nizám mari no táikko. Ruáingga maincór uore ze hodún jenosaid soler, zulúm ókkol soler, íinor uore ekjut óiyoré abas do. Éng hoiyóre Ruáingga maincólla bóliyoré Erdogane zeduggún musúlman decor baccá ókkol, raza ókkol, lidar ókkol accíl, beggínoré seton goráiye Ruáingga maincólla bóliyoré abas de fán. Nombor 2. 2 Septembor 2017. E din ibár mazé Erdogane Bormar ze uggúa hókumot accíl, íbaré dómki dil dé, íbaré warning dil dé ki, tuáñra ziín gorór Ruáingga maincóre jenosaid, íinor hotá aññí United Nationor mazé tulíyum. Tuáñrár kílaf United Nationor mazé aññí bisar diyum. Tuáñrár hotáre aññí United Nationot tulíyum hoiyóre United Nationor mazé Ruáinggaré zulúm gorédde yíanor uore Erdogane bisar diyé Bormar hókumotolla bóliyoré. Nombor 3. Yíanttú 3 din fore óde óde, yáni 5 Septembor 2017 mazé Erdogane Aung San Suu Kyi loiyóre mobáilor uore hotá hoiyé. Mobáilor uore hotá hoónor fore Erdogane Ruáingga musúlmanolla bóliyoré Bormát ekkán bodda but loiyóre modot di feçáiye. Turkir ze uggúa NGO asé TİKA, ibár modot loiyóre yá. É modot íinor mazé dabai, hoóñr, hána fina zeduggún cisbis lage, éduggún cis ókkol di feçáiye. Mogor añára hoói fari, Erdoganor é modot íin úde Ruáingga maincólla noó. Arkanor mazé zeduggún Mog Bormá accíl, thaim íbar mazé duk faáil dé, beggínoré kíntu é jiníc íinottú modot diyé. Bólke Ruáinggattú aró becbák modot Mog Bormá ókkolé faiyé. Onoráttu monot táit fare, é but yían di feçáibar cómot mazé, foóila cúrur mazé Bormáye thuthúle namaner. Tói tarfor Bormáre boóut oinno oinno dec ókkolé ze súlar mazé Bormáre íñca gorér, kiyá Ruáinggaré eto boro zulúm gorédde yíanor uore. Tói Bormáye hosúr yíanottú basibálla bóliyoré but yíanoré góilto diyé diya. Nombor 4. 10 Septembor 2017 din ibár mazé uggúa fura duniyair mazé zeduggún musúlman dec asé, zen tará OICr membar ókkol, ítara beggín loiyóre uggúa miting óiye. É miting íbar mazé Erdogane yián hoiyé dé, añára beggínottú mili zúliyoré Ruáingga musúlmanor uore ze hodún zulúm soler, íinoré estop gorá foribóu. Fáñti fáñti ítararé modot ó diya foribóu. Nombor 5. 11 Septembor 2017 din ibár mazé Turkittú Ruáinggalla bóliyoré 1000 thon foijjonto modot ókkol dil. Thaim íbar mazé becbák manúic Bangladecór mazé aigiyói yá. 1000 thon cisbis ókkol modot doonor fore aró 10,000 thon foijjonto dibálla bóliyoré plan ókkol goijjíl. Nombor 6. 23 Septembor 2021or mazé Turkicor ze uggúa president asé, Erdogan, ibáye yián hoóilde, aññí honó ottór mazé Ruáinggaré ekála ei nodiyúm. Honó ottór mazé Ruáinggaré ekála sári nodiyúm. Ítara nizor decór mazé nize baze héfazotor sañté zai fare fán aññí kucíc goríyum. Héfazotor sañté zai fare fán aññí modot goríyum. Nombor 7. Yár fore añára dekílam de, Erdoganor ze uggúa waif accíl, bou accíl, íbaye nize baze Ruáingga maincóre saibálla bóliyoré Ruáingga kemfor mazé, Ruáingga kemfor duk cúkore dec duniyair muúntu, decóitta maincór muúntu raáiz goríbolla bóliyoré, Ruáingga maincé hoilla goríyoré zindigi haçadde, yían decóitta maincóre hoibólla bóliyoré saitó accíl. Oinno dec duniyair hálot hoói nofaríyum, Ruáingga maincólla kíntu Erdogane ek cómoi bicí maittíl. Ze súlor mazé Erdogan maittíl kíntu é súlor mazé Arob dec ókkol nizam accíl. Tóile étolla bóliyoré becbák Ruáingga maincé Erdoganoré Ruáinggar híru en hoitó. Aijjó foijjonto boóut maincé Ruáinggar híru bafe Erdoganoré. Sai onorá hon hon báiyainde Erdoganoré híru bafó de yían. Acá gorim báiyain ókkol onoráttu bídiyo ibá yó bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.